Sì, bella. Se io la clienti ma c'è molto entoma ossinelle kun oli vähän pari 8 myykki ja vähän kuin kuu ajan sai maha myydä 8 ja kuna siin igave ja hakkaks talvel siis nokitseks Volvo kallal. Tegu on siis 850 sedaaniga, 2.3 rida 5 mootor, 166 kilovatti. Küll on esiveoline ja automaat, aga mind see ei morjenda. Teen korda ja sõidan taga. Sest A8 oli ka automaat, et linna vahel ja niimoodi kruiisid on mõnus automaadiga. Aga mille pärast ma ostsin selle Volvo on siin taga on turbo. Vabalt tingad mootorid ikka ei ole minu jaoks. Auto peab ikka turboga olema. Aga kõige suurem mure on siin kere. Tuleb vähe keretöid ka vist teha. Tehnilise poole pealt on enam vähem. Summuti peab korda tegema, võiks tuli tekkeda. Ma olen seda eelnevalt remontinud ka. Siin on mul isegi rihmavahetsus kleepsin peal. Seda olen siin elustanud kunagi. Kui see kliendi käes oli, aga kuna tal jäi seisma, see siis poissin nüüd ära selle. Tegi mulle hea hinnaga selle. Võt, aga ma vaatangi nüüd üle veel, mis siin tegemist vajab kõik ja siis saab talvel tegutseda. Kõige suurem murekoht on see õli siin. Alt on päris õline. Arvatavasti karteri tuulutus ja paistab, et need õlijahuti torude ja tihendid ka siin. Ja siis on summuti läbi. Siit peale katti ja puhtepuruks. Üks taga Martin märk. Taga pidurid olen kunagi uued pand kõik koos supportitega. Põhi on enam vähem karbid andmeid roostes ja kõige suurem on tiivad augud sees. Taga tiivakaared. Taga luugi peal on natukene. See üks uks siin. Väike rooste koht on sees. Esitiivad on mõlemad. Kui kellelgi oleks esitiivasid näiteks teada anda, ja R18 oli väljad, võivad replikat ka olla, võib ka teada anda. Eks võib välimust ka vähe ilusamaks. Ja selle summutiga ma veel võtlen, kas ma üritan seda lappida kuidagi või siis
teed midagi sportlikumat siia sinna. Ja õlilekkega ma juba tegelen. Siin asjad ära tellitud. Aga siis hakkab vaikselt toimetama siin talve jooks. Ehk hakkab sellest rohkem videosid tulema siis. Aga sediks see kord rohkem ei hakka veatama siin selle auto juures. Et... seniks nägemiseni.